نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari banda kaŋ iri Irkoy saabu, iri seeda kaŋ koy si kaŋ i ga gana nda cimi, kala Koyo din kaŋ n'iri taka. Iri ga saabu Koyo din se kaŋ n'iri huna, a n'iri cabe lokaco wo. Iri ga salli boobandi iri baaka ga, iri jine funa ga, kaŋ ti Annabi Muhammad. Iri ga ŋwaaray suuji nda hallasi, a ma tabbata diya din ga kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala suuban iri se. Wo-ne banda, hunkuna nga ti darsi iddanta. Yaadin no wala manti yaadin? Iri tira kaŋ se i ga ne Tariku Salihin. Iri si tun kala fita 19, ba go din kaano no-din. Iri si tun kala fita 19. Fadlu tardidil azan. Yaadin no wala manti yaadin? Yaani, baga cara kaŋ go waati kaŋ laadan ga ca, yaani caayaŋo, a yeere-yeereyaŋo, baga cara kaŋ go a ra. Ay to, borey go ga faham wala? Nga no alfaga ne, at-tahlilu ba'da al-azan. Boro ma ne haylala, wala ma ne la ilaha illallah, ba'da al-azan, caayaŋ banda. Da i ne at-tahlil, iri gonda at-tahlil, at-takbir, hawkala, da hari kaŋ ga hima nda yaadin. To, da i ne at-tahlil, i ga boona la ilaha illallah. To, a ciyaŋ ba'da al-azan, caayaŋo banda, sababun, a manti kala sababu no, min asbabi magfirati zunub. A go sababey ra kaŋ ga naŋ Irkoy ma boro zunubey yaafa boro se. Boro go faham wala? At-tahlilu, la ilaha illallah ciyaŋ, ba'da al-azan, caayaŋo banda. Iri ne sababun, sababu no. Min asbabi magfirati zunub, a go sababey ra kaŋ ga naŋ i ma boro zunubey yaafa boro se. Rawa Muslim, Imaamu Muslim a na hadiisa filla an Sa'ad bun Abi Waqqas, ka funu sahaaba din kaŋ se i ga ne Sa'ad bun Abi Waqqas. Sa'ad bun Abi Waqqas, i ga ne a se Malik Az-Zuhri Al-Qurashi. Sa'ad bun Abi Waqqas wo, a go boro 10 kaŋ za i go baafunay ra, Annabi n'i no farhã, a n'i no bushaara nda aljanna furoyaŋ. Boro go faham wala? To, Sa'ad bun Abi Waqqas go borey din ra. Sa'ad bun Abi Waqqas, min as-sabiqina al-awwalina ila al-islam. A go a wane baga cara ra, a go borey kaŋ yaŋ cahã i waasi ka furo alsilaamataray ra. Manti boro fooyaŋ i tuubi waato kaŋ alsilaamatara du zaami. Ay ga tammahã hay wa din i ma tunandi kayna fo. Naam. Waato kaŋ alsilaamataray du zaami, nga no i tuubi. To, Sa'ad bun Abi Waqqas, a go borey kaŋ yaŋ za da hinay, ngey n'i tuubi. Nga no a tuubi. Bal alfagey ne, nga ti boro iyyanta kaŋ tuubi. Maana, boro iyyanta kaŋ tuubi Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. War go faham sanno se? Nga ti boro iyyanta. Da ni ga ba ni ma kabu, ni ga hin ka ne Khadija ne, Abubakar ne, Zaydi ne, ngey day ne, a to, nga ti boro iyyanta. Sa'ad bun Abi Waqqas, alfagey ne, i mana du boro kaŋ Irkoy diya na nga heeray sambu ka fansa nd'a kala day Sa'ad bun Abi Waqqas. Wango to nangu kaŋ a to, Sa'ad bin Abi Waqqas, a ga nga hangawo hay, a ga cafarey hay, a g'i catu nd'a. Annabi ne a se: Irmi fidaka abi wa ummi, soobay day k'i hay, ay ɲa d'ay baaba ma ni fansa. Wo-ne jeeray no, wala manti jeeray no? Jeeray bambata no. War go faham sanno se? Sa'ad bin Abi Waqqas, a seeda Badar wango, Uhud wango. Ni bay Badar wango wo, boro ma seeda a ga daraja fo no. Jeeray fo no kaŋ jeeray kulu si no kaŋ to a. Zama han fo Annabi Muhammad, Malaayika Jibril ne a se, borey kaŋ yaŋ koy Badar wango ra, Malaayika Jibril no ne Annabi se, borey kaŋ yaŋ koy Badar wango ra, mate no war go g'i lasaabu? Annabi ne, iri boro suubanantey no. Malaayika Jibril ne a se, to, yaadin no malaayikey mo kaŋ ka Badar wango ra, ngey ti boro suubanantey malaayikey ra. Yaadin ga, boro ma seeda, wo-din se no Annabi Muhammad, a ne sahaaba fo se, ifo ka ni beerandi Irkoy zankum Badar borey ga? A ne i se, wa goy hari kaŋ araŋ ba, ay yaafa araŋ se. Sa'ad bin Abi Waqqas, a seeda Uhud wango, a seeda Badar wango, Khandak, yaani Hudaybiya, Khaybar, Fatu Makka. Waato kaŋ i ga koy ka Makka feeri bumbo, a go boro hinza din kaŋ i n'i no drapeau, alsilaamataray drapeau. Sa'ad bin Abi Waqqas, waato kaŋ Umar ga ba ka te ka si, a go boro iddey din kaŋ Umar suuban ka ne nga buuyaŋ banda i ma suuban boro kaŋ i ba borey din ra. A ne zama borey wo ay ga seeda i se kaŋ i te ka si, wala i ma ne Irkoy diya te ka si, a yadda i ga. Wo-din se boro fo kulu kaŋ war suuban ka te bonkoyne i banda, wallahi Irkoy ga yadda nd'a. Sa'ad bin Abi Waqqas, hadiisey kaŋ a filla, alfaga fooyaŋ ne 170. 170. War go faham wala? Hadiisey kaŋ a filla ka funu Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Wo-ne ti kayna kaŋ dogon Sa'ad bin Abi Waqqas ga, zama da iri ne iri ga kissa kulu filla, hambagar lokaco ga koy, iri sinda darsey caw. Rawa Muslim, an Sa'ad bin Abi Waqqas, i filla ka fun Muslim ga, nga mo a filla ka fun Sa'ad bin Abi Waqqas ga, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga mo filla ka fun Irkoy diya ga, suuji nda hallasi ma bara a ga, annahu qaala, Irkoy diya ne, man qaala, boro kulu kaŋ ne, hiina yasma'ul mu'azzin, waati kaŋ a ma laadaŋo go ga ca, da laadaŋo ca ka ban a ne, ashhadu an la ilaha illallah, ay seeda kaŋ koy fo si kala Irkoy, wahdahu, nga hinne no, la sharika lahu, a sinda margakasinay, wa anna Muhammadan, ay seeda mo Annabi Muhammad, abduhu, Irkoy wane bannya no, wa rasuluhu, Irkoy diya no. Waato ni tonton ni ne, raditu billahi rabban, wa bi Muhammadin rasulan, wa bil islami diinan. Ni tonton, raditu billahi rabba. Ay yadda Irkoy ma te ay se koy. Yaadin ga koy kulu si no kala Irkoy, wala manti yaadin? Wa bi Muhammadin rasula. Ay yadda mo Muhammadu ma te ay se diyaw. Irkoy diya no. Yaadin ga sariya kulu si no kala Annabi wana, wala? A sinda gawsu wala seeku wala bora kani ka handiri, hay kulu si no. Annabi addiina ti addiina, wo kaŋ Annabi mana te manti, nga ti wa bi Muhammadin rasula. War go faham wala? Manti ciyaŋo koono bo ma maana bay. Addiina kulu, sariya kulu, Irkoy si ba a ra kala day Annabi Muhammad wana. Ya ce, wa bil islami diina, ay yadda mo alsilaamataray ma te ay se addiina. To, Annabi ne, da ni na wo-ne te, ni na ci, gufira lahu dhanbuhu, ni zunubey kulu Irkoy g'i yaafa ni se. Ni zunubey kulu Irkoy g'i yaafa ni se. Hadiisa, a manti kala hadiisa no kaŋ Muslim na filla, kalam 386. Wa faham sanno se. Waati kaŋ laadan ca da a ban, ni ma ne, ashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin rasula, wa bil islami diina. Da ni na wo-ne ci, Annabi ne, gufira lahu zambu. ni zunubey kulu ga koy g'i yaafa ni se. Ijina nooya. Ihinkanta, addu'a'u linnabi. Boro ma gaara annabi se, sallallahu alayhi wa sallam, ba'da al-aadaani, caayaŋo banda. Sababun, boro ma gaara annabi se caayaŋo banda, sababun, sababu no, linayli shafa'atihi, sababu no kaŋ ga naŋ ni ma du annabi wane konza. Boro faham sanno se? Boro ma gaara annabi se lokaci fo? Lokaci fo? Caayaŋ banda. Sababun, sababu no, linayli shafa'atihi, kaŋ ga boro no annabi wane konza. Annabi konza bine manti foori no, wala foori no? Hano da hane konza kulu si no kala annabi konza. To, rawal Buhari, i filla ka fun Imaamu Buhari ga, radiyallahu an, yaani, an Jabir bin Abdullah, i filla ka fun Jabir bin Abdullahi ga. War go faham wala? Jabir bin Abdullah, a manti kala sahaaba no, i si ne a se kala Jabir bin Abdullah bin Amr bin Hiram al-Ansari as-Sulami, yukanna Aba Abdullah, i ga a maa gaaru nda Abu Abdullah. Jabir wo, a go sahaaba zankey ra. Baabo sahaaba no, nga mo sahaaba no. War go faham wala? Baabo Uhudu wango ra no i n'a wi. Baabo Uhudu wango ra no i n'a wi. Kaŋ ti may? Kaŋ ti may? Abdullah. A ga hima war lakkaley ga ay se. Naam, wa fonda war foonay. Da boro ga laasaabu, ifo no ni wadde hina? Wo-din yaŋ kulu war m'i jisi. Naam, za sohõ me, boro ga laasaabu, ifo no a hina hunkuna? War go faham sanno se? Iri ne Jabir bin Abdullahi baabo shahiidi no wango ra, wangu fo nooya? Uhudu wango. Hano kaŋ hane Uhudu wango go ga te, Jabir bin Abdullah baabo n'a ce. A ne a se suba wangu no ga te. Ay ga koy, ay di mo kaŋ i g'ay wi wango ra. I g'ay wi wango ra. Ay ne, hã, da Irkoy di nda nin no, ni ga koy? I ne, da i si boro wi, boro si koy mo, sanku fa. To, a ne suba, ay ti boro jina kaŋ i ga wi wango ra. Amma hay kulu mana ay za ka kay bo. Ni wayme iddo din kaŋ go ni se, ma haggoy d'ey. Wo-din banda garaw goy ga, gara mo ga ba. Amma ay ga hakiikandi da ni na anniya haw kulu Irkoy ga gara bana ay ga. Waati kulu kaŋ ni go ga bana, ni go ga bana, da ni gaze, ma ne, hey, yaani Abdullahi koyo, ma Abdullahi izo gaakasinay a ma ni tamo wane gara bana. Jabir ne nga di ka bana, nga di ka bana, lokaci kulu kaŋ ga gaza, kala nga ma fongu nga baaba sanno, zinga da ciino Irkoy ga nga no fondo, yaadin kala ni ga na gara kulu bana. Jabir bin Abdullah, a go zankey ra kaŋ na addiina gaakasinay gumo. A mana koy Badar wango ra, a mana koy Uhud wango ra. May no ga hin ka ci ay se ifo se? Ifo se? To, ijina a ga zanka, arwasu no-ya. A mana baaliji. War go faham wala? Ihinkanta, alfaga wo sanno, Abdulmumin sanno kaŋ a ne da waymey se. War go faham wala? Uhud wango kaŋ i koy, waato kaŋ i na baabo wi, kaŋ i na a te shahid. A ka ka gum baabo boŋ, a go ga hẽ, a go ga hẽ, a go ga hẽ. Borey ga a gaayi, annabi wo si a gaayi. Borey ga a gaayi, annabi wo si a gaayi. Annabi Muhammad, a ne Jabir se, da ni ga ba ma hẽ, da ni ga ba ma si hẽ, Irkoy mana bay ka salaŋ da boro me da me da boro fo kala day ni baaba hunkuna. A ne ni baaba se, tamanni, naata, ifo no ni ga ba? Baabo ne a se, ay si ba kala ay ma ye ka ka, i m'ay wi, ay ma ye ka du aljanna. Irkoy ne a se, ay wo ay ban ka ciiti kaŋ da boro bu, boro si ye ka ka nduɲɲa. Jabir bin Abdullah, a kissa ga ba gumo. Iri ma gaayi ne. Amma gaaliban da iri kande sahaabey, iri ga ci hadiisey kaŋ filla no, wala? Iri ne Sa'ad ibn Abi Waqqas hadiisa marje no a filla? 170. Ni ga hin ka du ho caw boro fooyaŋ ma ne 172, 174, 175. Jaabir ibn Abdullah, a mana filla kala hadiisa 1400. Hadiisa 1400. Nangu fooyaŋ i ga ne a ga bisa 1400, imma 1440, boro fooyaŋ ga ne 1443, boro fooyaŋ ga ne da hay kaŋ yaŋ ga hima nda wo-din. Boro go ga faham wala? Boro go ga faham ay sanno se? Iri ma sambu 1400. Radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qaal, Irkoy diya suuji nda hallasi ma bara a ga ne, man qaala, boro kulu kaŋ ne, hiina yasma'u nidaa, waati kaŋ ni go ga maa caayaŋ day ni ne, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. Allahumma Irkoy, rabba hazihi da'wa, ceeyaŋo wo koyo, attamma, ceeyaŋ kaŋ timme, wassalatul qa'ima, nin ti koyo din jingaro kaŋ i ga ba ka kayandi. Ati Muhammadan, ay ga ni ŋwaaray Irkoy ni ma Muhammadu no alwasila, jeeray beero din, nangu beero din kaŋ se i ga ne alwasila, wal fadila, da nangu baga caranta. Wab'athhu maqaman mahmudan, Irkoy ni ma annabi tunandi maqaman nangu mahmudan kaŋ i ga saabu, nga ti kayando hane. Alladhi wa'adta, kaŋ ni na alkawli te kaŋ ni ga ni tamo fo no no-din, to, ni ma annabi no no-din. To, annabi Muhammad, a ne boro kulu kaŋ ni maa laadaŋo ca, ni na gaarayaŋo wo ci. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatil qa'ima, ati Muhammadan alwasilata wal fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Da ni na sanno wo ci, annabi ne, hallat lahu shafa'ati. Ay konza a tabbati ni se yawmal qiyamati, kayando hane. Boro go ga faham sanno se? Boro go ga faham sanno se? Annabi Muhammad, a ne boro kulu kaŋ ne, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatil qa'ima, ati Muhammadan alwasilata wal fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. A ne da ni na wo-ne ci, nga konza tabbati ni se. Wala manti yaadin? Wa ci iri ma maa. Allahumma. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. Aydan. والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Annabi ne, waati kulu kaŋ laadan ca, ni na sanno wo salaŋ, ifo no boro ga du? Annabi konza tabbati bora se. Hala ga koy jina, hadiisa wo guna. Guna hadiisa, Buhari no na filla, Muslim mo na filla, wala? To, wa guna hadiisa. Wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kulu ni ga di boro fooyaŋ ga ne, innaka la tukhliful mi'ad, wala? A go hadiisa wala a si a ra? To, yaadin ga a si a ra, ni ma si a ci, da ni na ci mo, ni na bid'a ci. Boro ga faham wala? Boro faham sanno se? Addiina, nga ti may addiina? Wo kaŋ annabi kate no ga ti addiina. Ba maana ga boori da annabi mana kand'a, a si ti addiina. Wala? Yaadin ga borey din kaŋ ga ne, innaka la tukhliful mi'ad, a mana tabbati. Danga misaali, laadan no kaŋ ga ba ka ca, da a ka, bismillahir rahmanir rahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, a ma ci. Waato da a ma ce, iri ma ne a se, ni kande hari taji, annabi mana te, sahaabey mana te. Boro ga faham wala? Addiinu ma shara. Addiina wo kaŋ annabi te, wo kaŋ shari'a ne i ma te, nga ti addiina. Hay ta boro ga faham wala? I jina nooya. Iri di hadiisa mate kaŋ a go da wala? Iri ga haw ka ye banda ka faayida fooyaŋ caw a ra, amma iri ma day hari kaŋ Annabi ne. Annabi ne boro kulu kaŋ caayaŋo banda ni na gaarayaŋo wo ca, ni na gaarayaŋo wo ci, a ne nga konza ga halal ni se. Yaadin no wala manti yaadin? Nga no alfaga ne tardidul azan, caayaŋ yeere-yeereyaŋ, bi sidqin, da cimi, sababun li dukhulil janna, sababu no kaŋ ga boro daŋ aljanna. Tardidul azan, caayaŋ yeere-yeereyaŋ, bi sidqin, da cimi, sababun, sababu no, li dukhulil janna, kaŋ ga boro daŋ aljanna. Rawa Muslim, i filla ka fun Muslim ga, an Umar bin al-Khattab, ka fun Umar bin al-Khattab ga, qala, a ne, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya suuji nda hallasi ma bara ga ne, qala, a ne, iza qala al-mu'azzin, da laadaŋo ne, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Da laadaŋo ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa qala ahadukum, war ra boro fo ma ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, da laadaŋo ne, ashhadu an la ilaha illallah. Qala, ashhadu an la ilaha illallah. Ni mo, ni ma ne, ashhadu an la ilaha illallah. Thumma qala, ashhadu anna Muhammadan rasulillah. Qala, ni mo, ni ma ne, ashhadu anna Muhammadan rasulillah. Thumma qala, da laadaŋo ne, hayya ala salati. Qala, ni ma ne, wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma qala, hayya ala al-falah, boro ma ne, wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma qala, waato din a ma ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ni mo ni ma ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Wala? Da a ne, la ilaha illallah, qala, ni mo ni ma ne, la ilaha illallah. Da ni na ci min qalbihi, da ni bina, ni ga cim kaŋ wallahi cimi no. To, Annabi ne, dakhala aljanna, hey, ni furo bumbo aljanna. Manti ni ga haka furo bo, ni furo mo aljanna. War faham sanno se? War faham hadiisa se? To, wa hangan ka ma. Iri gonda al'aada fo kaŋ iri ga te. Da laadaŋo go ga ca, da a ne, Allahu akbar, Allahu akbar, iri ma ne, wahdahu la sharika lahu. Wala ijina, hari jina kaŋ iri ga te, nga ti da iri go ga faaka, iri go fa, za laadaŋo ne, Allahu akbar, sadaqa Allahu al-azim. Za ne bid'a jina no-ya. Da to, iri boŋ iri ma hangan. Da a ne, la ilaha illallah, iri ma ne, da a ne, Allahu akbar, Allahu akbar, iri ma ne, wahdahu la sharika. Da a ne, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iri ma ne, sallallahu alayhi wasallam. Wala? Da iri ma dangay sohõ, iri si ye ka salaŋ koyne. Kala da a to, la ilaha illallah bananta do, iri ma me daŋ care ra ka kaati. Ha? May ka iri daŋ, may no ni ma te? To, hadiisa ya day ne. Hadiisa mo, Buhari nda Muslim no na filla, wala? Sahihayni no-ya, tira yassahante hinka no-ya. Qur'aana banda iri sinda tira kaŋ yaŋ ga yassaha ka to tira hinka wo, wala? To, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ne, da laadaŋo ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ni mo ni ma ne ifo? Ni ma ne, Allahu akbar, Allahu akbar, wala? Da a ne, ashhadu an la ilaha illallah, manti wahdahu la sharika lahu no ni ga ne. Ni si ne kala ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da a ne, hayya ala salah, ma ne wala hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al falah, ma ne wala hawla wala quwwata illa billah. Da a ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ni ma ne, Allahu akbar, Allahu akbar. Da a ne, la ilaha illallah, manti ni ga ne sallallahu alayhi wasallam no, ni si ne kala la ilaha illallah. Wala? War faham sanno se? To, iri ma ka hadiisa, rawa Muslim an Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi. Imam Muslim filla ka funu Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi annahu sami'a. Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi no ne, sami'a an-nabiyya, nga ma Irkoy diya, yaqulu, a ga ne, iza sami'tumul mu'azzina, da araŋ ma laadaŋo go ga ca, faqulu mithla ma yaqul, wa ci wo kaŋ a go ga ci. Yaadin ga i mana ne boro ma ne sallallahu alayhi wasallam wala wahda, way wa ci wo kaŋ a go ga ci. Ifo no laadaŋo go ga ci? Allahu akbar, Allahu akbar, to ci yaadin. Ashhadu an la ilaha illallah, boro ma ne ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, boro ma ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Da a ne hayya ala salah, ma ne hayya ala salah. Yaani wala hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al falah, ma ne wala hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, ma ne Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, ma ne la ilaha illallah. War go faham sanno se? To ma. Summa sallu alayya. Wa ma. Da laadaŋo ca ka ban, sallu alayya, war ma salli daŋ ay ga. War go faham wala? Fa innahu man salla alayya salatan, Boro kulu kaŋ na salli daŋ ay ga afolloŋ, sallallahu alayhi biha asharan, Irkoy mo ga salli daŋ ni ga 10. Da ni na salli daŋ Annabi ga afo, i ga daŋ ni se. Da ni te ihinka, marje no i ga te ni se? Da ni te 10, marje no i ga te ni se? Da ni te 1000, marje no i ga te ni se? Million. Wala manti million? Man canji izey? Naam, shugaba. Da boro te 100, marje no i ga te boro se? Yaadin no. Irkoy ma iri nda war kulu fahamandi. Yaadin ga wiiza bonkaanay bambata no. Wala manti bonkaanay bambata no? To, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ne, da laadaŋo ga ca, wa ci hari kaŋ a go ga ci. Da a ca ka ban, thumma sallu alayya, waato din war ma salli daŋ ay ga. Fa innahu man salla alayya salatan, boro kulu kaŋ na salli daŋ ay ga afo, sallallahu biha asharan, Irkoy ga 10 te ni se. Thumma, wo-din banda, da ni na salli daŋ Annabi ga, yaani, summa salu Allaha liya alwasila, war ma ŋwaaray ay se alwasila. Alwasila wo, manti kala nangu jeero fo no kaŋ go Irkoy do, kaŋ Irkoy suuban. Wo-din se, man iri ne Annabi se, ifo ti alwasila? Nga no Irkoy diya ne, fa innaha manzilatun fil janna. Nangu no aljanna ra. La yanbagi illa li abdin min ibadillah. Nango din mo si hagu boro kulu se kala tamo, Irkoy tamo suubanante. Wa arju an akuna ana hu. Ay ga naata ay ma te ay ti bannya suubananta din. Faman sa'ala liya alwasilata, boro kaŋ ŋwaaray ay se nango din, d'ay du a, hallat lahu shafa'ati, ay konza ga halal bora se. War faham sanno se? Wa ye banda. Wa ye banda ka di. Hadiisa jina, a ne iri se, da laadan ga ca, boro ma ne, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wala? Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula, wala? Wala raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dina. Hadiisi jina no-ya. Da laadan ca, wo kaŋ ni ga ci no-ya. Hadiisa hinkanta, a ne da laadan ca, ni ma ne, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. Wala manti yaadin? Hala a ma koy alladhi wa'adta. Hadiisa hinzanta, a ne da laadan go ga ca, ma ci wo kaŋ a go ga ci. Da a to hayya ala sala, boro ma ne wala hawla wala quwwata illa billah. Wala manti yaadin? Da a te hayya ala falah, ma ne wala hawla wala quwwata. Hadiisa kwaara kaŋ iri caw, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ne da laadan go ga ca, ma ci wo kaŋ a go ga ci. Da a ca ka ban, ni ma salli daŋ nga ga, wala? Da ni na salli daŋ nga ga, waato din ni ma ŋwaaray nga se nango kaŋ se i ga ne alwasila. Annabi sallallahu alayhi wasallam a ne nangu no kaŋ Irkoy suuban nga tamo fo se. A si hagu boro kulu se kala ifo? Kala Irkoy tamo, nga ga ba nga ma te tamo din, wala? To, alfagey ne hadiisey wo kaŋ iri caw. Ni hadiisa fooyaŋ ne, da i ca, ma salli daŋ Annabi ga. Hadiisa fo ne, da i ca, ma wasiila ŋwa nga se. Hadiisa fo ne, da i ga ca, ma ci ay. Mate no boro ga te? Hadiisey wo kulu da i n'i margu, alfagey ne hari kaŋ boro ga faham nd'a no. I jina. I jina. Da laadaŋo go ca, ni ga ci hari kaŋ a go ga ci no. I jina no. A sinda sadakallahul azim. A sinda wala hawla wala quwwata illa billah. Yaani danga mate kaŋ sallallahu alayhi wasallam. Ni ga ci no wo kaŋ a go ga ci. Kala day hayya ala salah da hayya ala falah. Wala? Da a ca ka ban, hari jina kaŋ i ga ba. Hari jina kaŋ i ga ba. Da a ca ka ban, alfagey ne, waati kaŋ laadan ca ka ban, hari jina kaŋ ni ga te, ni ga salli daŋ a ga no. Wa hangan ka ma. Hari jina kaŋ boro ga te, ifo no ni ga te? Yaadin ga manti, za laadaŋo ca ka ban, Allahumma rabba hazihi da'wati ta, ni ga jin ka salli daŋ a ga no. Ifo ti daliilo? Wa guna hadiisa kwaara wo kaŋ iri caw. A ne, iza sami'tumul mu'azzina, da war ma laadan go ga ca, faqulu mithla ma yaqul. Wa ci wo kaŋ a go ga ci. Wala? Thumma sallu alayya, thumma sallu alayya, waato din war ma salli daŋ ay ga. Yaadin ga, za laadaŋo ne la ilaha illallah, ni ma ne la ilaha illallah. Waato ni ma ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waato din ni ma salli daŋ Annabi ga. Hadiisey ga ba kaŋ yaŋ ka wo-din boŋ. Wo-ne mo, mazahibul arba'a, yaani mazhabu taaca kulu, Hanafiya nda Malikiya nda Shafi'iya nda Hanabila, i kulu waafaku wo-ne boŋ. Danga mate kaŋ iri na caw hadiisa wo. Ay to, borey go ga faham. Waato din, hari jina kaŋ ni ga te no-ya caayaŋo banda. Ifo no boro ga te? Boro ga salli daŋ Annabi ga. To, ihinkanta wo kaŋ boro ga te, nga ti boro ma ŋwaaray Annabi se alwasilatu wal fadila. اللهم رب هذه الدعوة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة الذي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Wo-ne nga no ni ga ci. Ijina ifo no boro ga te? Ihinkanta ifo no boro ga te? Wasiila no boro ga ŋwaaray, اللهم رب هذه الدعوة التامة. Da hadiisey wo kaŋ iri caw, a mana to iri ma daliiley sambu. To, ihinzanta, iri du ijina, iri du ihinkanta, wala manti yaadin? Ihinzanta, nga ti alfagey ne, waato din ihinzanta, nga ti boro ma ne, رضيت بالله ربا وبالإسلام وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. War go ga faham wala? Wala ni ma ne, رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام. War go ga faham wala? Ni ma wo-ne ci, marjanta nooya? Ihinzanta nooya. War go ga faham wala? Itaacanta, ni ma gaara ni boŋ se. Itaacanta, ni ma gaara ni boŋ se. Annabi Muhammad, a ne caayaŋ nda kayandiyaŋ game, Irkoy ŋaarayyaŋo a si yeeti. Yaani, beena go feerante no, za ni gaara Irkoy ga ta. War go ga faham wala? Wo-ne wo, nga ti ifo? Nga ti hayey kaŋ yaŋ i ga ba boro ma te. Iri ne da laadan ca, caayaŋo banda ifo no a ga te? Ifo no boro ga te? Ni ga salli daŋ Annabi ga, za hunkuna iri ma sintin ka hanse. Kaŋ ay go ga alwala, ay go ga borey guna mate kaŋ i go ga alwala, yalla wo kaŋ iri caw no, wala day iri go ga ka kaati no, ka wooru hinne ka dira. Ay di boro hinza, i alwala mate kaŋ ga iri cabe, ay ne alhamdulillah. Ay di boro fo nga wo, a go cabal-cabal day, ma ne kuti kaŋ du hari. Ay ne wo-ne dumo si jaŋ. War go ga faham wala? Da wo-ne dumo si jaŋ. Ni bay, Zarmey ne doonay no ga fundi taabandi. Wala manti yaadin? Doonay. Doonay ga fundi taabandi. Yaadin no wala manti yaadin? Iri faham wala? Yaadin ga wiiza sunna n'iri cawandi kaŋ da laadan ga ca boro ga dangay no. Misa kulu kaŋ ra ni go, sunna nga ti ni ma dangay ka hangan caayaŋo se. Da laadaŋo ga ca, ni ga ci hari kaŋ a ga ci. Laadaŋo ga ca, ni ga ci hari kaŋ a ga ci. Da a banandi, boro ma ifo? Boro ma salli daŋ Annabi ga, sallallahu alayhi wa sallam. Da ni na salli daŋ Annabi ga, ni ban, ni ma ŋwaaray a se wasilatu wal fadila. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Wala manti yaadin? Da ni ban day ni ma ifo te? Ni ma ne, رضيت بالله وبالإسلام وبمحمد نبيا ورسولا. Wala? Itaacanta boro ma ifo? Boro ma ŋwaaray ni boŋ se. Zama boro ga ba, wala boro si ba? May no muraadey feeri? Problemey ne ya i si kabu ka ban. To, Annabi Muhammad, a ne caayaŋo nda kayandiyaŋo game, gaara i si a yeeti. A go lokacey kaŋ yaŋ i ga ta boro se ni gaarayaŋo. Yaadin ga ifo no ni ga ka ka soobay ka borey wi nda kosongu, i ga to ka ca ka ban. Sahu, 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 wa tunu. Ni gonda muraadu. Ok. Wo-ne no ga cabe iri se kaŋ, ifo no iri ga faham cawey wo ga? A ga iri fahamandi wiiza caayaŋ wo. I go ga ci iri se no kaŋ caayaŋo jingaro lokaco to, manti kayandiyaŋ. Zama iri gonda boro yaŋ kaŋ caayaŋo nda kayandiyaŋo kulu go care bande. A'a. Da i ca, i ga ne war se no alwala lokaco to. Manti jingaro lokaco jina. Alwala lokaco, jingaro lokaco furoyaŋo, nga ti alwala lokaco. I ma alwala, borey ma ka ka naafila, i ma ngey azkaarey te hala lokaco ga to, da lokaco to borey ma jingar. War go faham wala? Amma i ga to ka ca, i ma kayandi, iri mana ne borey sinda jingar, amma borey mana zanta nda Annabi Muhammad. Irkoy ma iri nda war kulu fahamandi. Ay tam borey faham wo-ne. Iri faham wala? To, iri ma koy jine. Fadlu az-zihabi ila al-masjid. Baga cara kaŋ go boro ma dira ce ga ka koy jingaray. Fadlu az-zihabi ila al-masjid. Baga cara kaŋ go boro ma dira ce ga ka koy jingaray. Diyafatun fil janna. A ne alfaga ne, a manti kala naŋ zumbay aljanna ra, liman hafaza ala salati fil masjid, boro kaŋ jingar a ga batu jingaray ra, maana boro kaŋ ga jingar jingaray ra, ni gonda naŋ zumbay, ni gonda yaw naŋ zumbay kaŋ i soola ni se aljanna ra. War go faham wala? Fa fi sahihayni, a tabbata Buhari nda Muslim ra, an Abi Hurayrata, i filla ka fun Abi Hurayrata ga. May ti Abi Hurayra? Jiiri marje no a te Annabi bande? Jiiri 4. Hadiisa marje no a filla? Ay mana ma. 5374 wala 3 wala 2 wala 1. Wo-din se, hala sohõ, iri deedeyaŋey ra, iri mana du boro kaŋ to ra, wala iri to? Alfagey ne, al-mukthiruna fi riwayati al-athar, Abu Hurayra, yalihi Ibn Umar, wa Anas, wal bahru kal Khudri, wa Jabir, wa zawjati nabi. Alfagey ne, al-mukthiruna fi riwayati al-athar. Borey kaŋ yaŋ hadiisa fillayaŋ i bisa bora kulu sahaabey ra. Nga no a ne Abu Hurayrata. A sintin da Abu Hurayra. Guna, ni bay hari kaŋ kayfandi. Abi Hurayra si hantum bo. A si hantum. Da ni hantum a se mo, a si a caw. Amma mo guna hadiisa kaŋ a du se. Wo-ne no ga cabe kaŋ addiina Irkoy do no a fun. War go faham wala? Nga no alfaga ne, al-mukthiruna fi riwayati al-athar. Borey kaŋ yaŋ na hadiisa filla ka bisa bora kulu, a ne Abu Hurayrata. Abi Hurayra. A ne wa yalihi Ibn Umar. Bora kaŋ ga dake Abi Hurayra ga, nga ti Umar, Ibn Umar, Abdullahi ibn Umar. Umar ibn al-Khattab wane izo, kaŋ se i ga ne Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar mana filla kala hadiisa 1630. Hala sohõ a mana to Abi Hurayra, wala a to a? 1630. I ne a mana ba farsi. Yaadin no, boro kulu da wo kaŋ Irkoy na no. Da ni koy nangu fo mo, Ibn Umar mo bisa nangu fo. Haw, a na Kuraana dursi. A ga hantum da hari kaŋ ga hima nd'a. Wa Anas, waato da Anas mo ga dake Abdullahi bin Umar ga. Anas, hadiisi 1286. Hadiisi 1200, a ne da Abu Sa'id al-Khudri, 1206. Wa Jabir, Jabir, iri ne, hadiisi 1700, wala? Na'am. To, nangu fo hadiisi 1540 no. War go faham wala? To, nga no, nangu fooyaŋ mo a si to yaadin. Nga no a ne, wa zawjatun nabi, da annabi wane wando. Sallallahu alayhi wa sallam. May ci annabi wando? Hadiisa marje no a se? 2210, alfagey na caro fo caw, Irkoy ma nda araŋ kulu fahamandi. To, Abi Hurayra ne, anin nabi sallallahu alayhi wa sallam, i filla ka fun annabi ga, suuji nda hallasi ma bara a ga, a ne, man gada ila almasjidi, boro kaŋ biya ka koy jingaray. Biyayaŋ ka koy jingaray, nga ti alfazar jingaryaŋ, wala? Aw raha, wala a wicira ka koy almaari wala saafa, a'adda Allahu lahu nuzulan, Irkoy ga naŋ zumbay soola a se, min aljannati, aljanna ra, kullama gada, waati kulu kaŋ a biya, hawraha, wala waati kaŋ a wayma. Boro ga faham wala? Yaadin ga wiiza, boŋo dira ce ga ka koy waru kura jingara ra, a manti kala baga caray bambata no. Boro ga faham wala? Man gada, boro kaŋ biya, ilal masjid, ka koy jingaray, aw raha, wala a wicira ka koy, a'adda Allahu lahu nuzulahu, Irkoy ga soola a se nga wane naŋ zumba. Alfagey ne nuzulahu nango, huwa ma tahayya'a liddayf, nga ti hari kaŋ i ga soola yaw se, da yaw ka, hala a ga te ka zumbu, i ga soola a se ŋwaari dumi-dumi, to, nga ti nuzulan din. Boro ga faham wala? Kullama gada aw raha, waati kaŋ a biya wala a wicira. Almashi ila almasajid, diraw ka koy jingaray, yukaffiru sayyi'at, a ga naŋ ni zunubey i m'i yaafa ni se. Wa yarfa'u darajat, Irkoy ga ni daraja mo sambu koyne kayando hane. Boro ga faham sanno se? Rawa Muslim, i filla ka fun Muslim ga. An Abi Hurayrata, i filla ka fun Abi Hurayrata ga, qaala, a ne, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya ne, man tatahhara, boro kaŋ hanan, min baytihi, nga windo ra. Hari kaŋ i ga boona, fi baytihi, boro kaŋ hanan nga windo ra. Hari kaŋ i ga boona nda hananyaŋ, boro kaŋ alwala nga windo ra. Thumma masha, waato din bora dira, ila baytin min buyutillah, ka koy hu, Irkoy wane hugey ra, liyaqdiya faridatan, ni ma du ka farilla ka ni boŋ ga. Imma aluula, wala laasar, wala almaari. To, min fara'idillahi, ka tun Irkoy wane farilley ra, kanat khatawatuhu, ni ce me daara fo kulu, ni wane ce me daara hinka, ihdahuma afa, tahuttu khati'atan, a ga ni zunubey, waati kulu kaŋ ni na taamu, a ga ni zunubey tuusu no, wal ukhra turfa'u darajatan, hafa mo ga ni daraja sambu. Boro mana faham? Boro mana faham? Ma'ana, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ne, waati kaŋ ni hanan, ni alwala, ni go ga koy jingaray, ni ce me daara hinka din, waati kulu kaŋ ni na afa taamu, a ga ni zunubey tuusu ni se no. Da ni na ihinkanta taamu, a ga ni daraja sambu no Irkoy do. Boro ga faham wala? Rawahu Muslim, Imam Muslim no na hadiisa filla, hadiisa ga yasaha. Ay ta boro ga faham. Iri ma koy jine. Az-zihabu wal awdatu min al-masjid. Koyyaŋ nda kaayaŋ jingaray. Tuktabani fi mizanil hasanat. Wala ma ne tuktabani fi mizanil hasanat. I ga hantum ni gomni wane neesijey ra. Az-zihabu wal awda. Koy nda kaayaŋo. Ni gomni neesijey ra no i g'i hantum kayando hane. Rawa Muslim, an Ubayy bin Ka'ab. I filla ka fun Muslim ga, Muslim mo filla ka fun Ubayy bin Ka'ab ga. Qaala, a ne, kana rajulun, alboro fo te, la a'lamu, Ubayy bin Ka'ab ne, ay si bay, rajulan, alboro, ab'ada min al-masjid minhu, kaŋ a windo ga mooru ka to a ra. Danga ngey sahaabey ra kaŋ ngey go no, nga ga alboro fo bay. Ngey windey, nga mana di windi kaŋ ga mooru jingaray ka to a windo. Wa kana la tukhti'uhu salatun. Amma jingar mana bay ka bisa a ga. Wa guna cimandiyaŋ fa. Boro ga faham sanno se? A windo mooru ka bisa may? A windo mooru nda jingar ka bisa bora kulu, amma jingar si bisa a ga. Ni di borey wo, i anniyey no ga boori. Wo kaŋ i cimandi nda i na goy no. Qaala, Ubayy bun Ka'ab ne, fa qila lahu, kulu i ne a se. Aw qultu lahu, hambaga ay bumbo no ne a se. A sikka. I ne a se no wala ay ne a se? Law ishtarayta himaran, da ba ni na farkay day, tarkabuhu fi zalma'in, ni ga kaara boŋ kubay ra, wa fi ramda'i, ni ga kaara boŋ taasi konna din ra. Da hayni go to, taaso ga koron wala a si koron? To, doŋ da ni na farkay day, Kuba din ra, alfazar jingaryaŋ, ni ga kaaru farka boŋ. Zaari sance, laabo konna din, ni ga kaaru farka boŋ. Qaala, albora ne, ma yasurruni anna manzili ila janbil bayt, almasjid. Wallahi, a si kaanu ay se, a si ay farhandi, i ma ne ay windo ga maanu jingaray. Wo-din si kaanu ay se, inni uridu, ay wo ay ga ba no, an tuktaba li mamshaya ila almasjid. Ay dirawo kaŋ ay ga koy jingaray din, ay ga naata Irkoy ma sufura hantum ay se. Wa ruju'i, ay ce me daara fo kulu, koyyaŋo nda kaayaŋo i ma hantum ay se, iza raja'tu, da ay ye ka ka, ila ahli, ay almayaaley do. Fa qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kaŋ Irkoy diya ma sanno kaŋ albora wo ci, Irkoy diya ne a se, qad jama'a Allahu laka zalika kulluhu, hayey kaŋ ni naata kulu Irkoy na hantum ni se. Boro faham sanno se? Boro fo ma hadiisa fassara ay ma ma. Zama ciina ma, ay mana ma hadiisa caw. Ifo no ne? Ubayyu bun Kaabu ne ifo? Aha, nga ga boro fo bay. Nga mana di boro kaŋ windo ga mooru jingara kato ra. Na'am. Na, boro fo na hã, wala nga no na hã? Nga mo no, sikka to. Cimi. Na'am. Na'am. Jazakallahu khairan. Nga koyyaŋo da nga kaayaŋo, Irkoy ma nga kay bananda, wala? Kulu Irkoy diya ne a se ifo? Allahu akbar. Ay tamma sanno a tabbati, wala? Wo kaŋ ga ba nooya. Awa, borey ma si te, war gaahamey no go ne, war lakkaley go wayborey kusey ra. Iri si ba wo-din. Ba kaŋ se arwasu buuna koonu no, wandey go hu, wala? I booba kulu wandey go hu. To. Irkoy ma iri fahamandi. Almashyu ila almasjid fil fajr. Boro ma dira ka koy jingaray alfazar. Wal isha, da saafa, yuniru lil abdi yawm alqiyama, a ga annuura daŋ ni se kayando hane. Alfazar jingaray koyyaŋ, da saafa jingaray koyyaŋ, a ga boro no annuura kayando hane. Rawa Abu Dawud, wa sahahul Albani, an Burdata, anin Nabi, qala, Irkoy diya ne, bashiril masha'ina fi zulami, borey kaŋ yaŋ ga hanna ka dira kuba ra, ilal masjidi, ka koy jingaray, m'i farhandi, bin nuri tam, da annuura timmante, yawmal qiyamati, kayando hane. Wa man faham? Wa faham? Annabi Muhammad, a ne, bashiril masha'ina, wa farhandi borey din kaŋ yaŋ ga diraw boobandi, fi zulami, kubayey ra. Man no a go ga koy? Habu? Paati do? Baali karyaŋ do? Ilal masajidi. Ka koy jingaray, i m'i laabaarandi, i m'i farhandi, bin nuri taami, ka tun annuura timmante, yawmal qiyamati, kayando hane. Hano din hane bine annuura kulu si no kala Irkoy wane annuura. To, i ne i ma borey wo laabaarandi nd'a. Yaadin ga, wo-din no ga cabe kaŋ wiiza alfazar jingaray do koyyaŋ. Wo-din sabbay se Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ne, athqalu salati ala almunafiqin salatul fajr wal isha. Annabi ne jingaro kaŋ ga tin munafikey ga, nga ti alfazar jingaryaŋ da susubay jingaryaŋ. Naŋ ay ma ni no misaali. Aw, saafa da susubay. Naŋ ay ma ni no misaali. Boro fo kasuwa no a go. Kaŋ kasuwa no a go, nga za fo no a ga ɲumay ka fatta. A go ka habu. Da ni ne a se ba ni mana sanca, a ma ne trafiko sabbay se. Yaadin no a manti yaadin? Hala a ga to Accra, susuba bisa a ga. I jingar ka ban. Wala manti yaadin? Amma susuba ya gaabi koyne no, nga ga hin ka jingar, a ma jingar. Da i ne almaaro ca da a jingar, a ma ne ay koy ka saafa jingar kasuwa. A ga du saafa? Sohõ nga wo jiiro me da me ra a si du saafa borey bande. A go borey ra wala a si borey? To, Annabi ne munafikey da no wo-ne. Munafikey daa no wo-ne. Borey go ga haaru. Balil insanu ala nafsihi, boro kulu ga nga boŋ bay. To, manti haaray no, hẽeni no bo. Ay, i na boro daŋ munafikey ra, boro si hẽ. To, iri ma hanse za hunkuna. Ma si yadda saafa ma bisa ni ga. Manti trafic bo. Ba alfazar no ni ga to hu, wallahi saafa jinga a bisa ni se. Manti trafic, ba alula no ni ga ka Accra, susuba jinga ka tunu. Zama Annabi Muhammad, a ne wallahi, doŋ da borey ga bay sufuray kaŋ go alfazar jingar yaŋ nda susubay jingar nda saafa jingar yaŋ. Annabi ne ba nooru yaŋ no, doŋ kala borey ma nooru ka ka a ra. La atawha walaw habwan. Ba borey go ga nooru no, doŋ kala i ma ka. Amma iri si bay sufura kaŋ go a ra. Hey, da boro na susubay jingar jama ra, Irkoy ga ne malaykey se, tamo nooya, a ka ka susubay jingar, ay ga a batu, a goy hallasa ra kala wiciri kambu. Ay to, boro ga faham. Kayna kaŋ ci Irkoy ta, iri ma ma, iri ma goy nd'a. Lokaco to wala? Lokaco to ya. To, da a mana to, iri wo iri lokaco to. Kayna kaŋ ci Irkoy ta, iri ma ma, iri ma goy nd'a. Iri wane tayaŋey, Irkoy ma iri nda boro kulu yaafa nd'ey. Irkoy ma iri te ma ka tayaŋ. Irkoy ma darso wo te sababu kaŋ ga iri daŋ aljanna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.